Dua for protection from earthquake. اللهم إني أعوذ بك من الهدم وأعوذ بك من التردي وأعوذ بك من الغرق والحريق وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت لديغا. O Allah, I seek refuge in you from being crushed by a falling wall, and I seek refuge with you from drowning or being burned, and I seek refuge with you from being led astray by the Satan at the time of death, and I seek refuge with you from being killed for your sake while fleeing the battlefield, and I seek refuge with you from dying of a scorpion's sting.